Төһө даҕаны саҥаттан саҥа кэрдиискэ таҕыстар, түҥ былыр үөскээбит үөрүйэхтэри билиҥҥи дьон тута сылдьара кэрэхсэбиллээх. Былыр бу курдук талахтаан туттар тэрил, күрүө-хаһаа оҥостоллоро. Бүгүн биһиги биэриибитигэр Хаҥалас Нөмүгүтүттэн Игнатий Егорович Константинов кэллэ. Кини талахтан, көрүөхтэн кэрэ оҥоһуктары өрөн баайан таһаарар. Ол туһунан саха хатаабат оһох биэриигэ кэпсэтиэхпит. Үтүө күнүнэн, Игнатий Егорович. Нөрүөн нөргүй буоллун. Дьэ, бу талаххын эн хаһан хомуйан хаҕалыыгыный? Бу талах эмиэ туохтаах, били кэмнээх. Хайыҥҥа түөрт туппаппыт. Тоҕо диэтэргэ ааскытта аҕалаан кини үүнэр. Үүнэ турдаҕына били от буоллаа дии, мастыйа илик. Ол иһин ону төһөнү бу баччыгый кылгаччы холобур. Хайын ыллахын нэһиилэ бачча буолуо. Онон туох оҥоруоххуна суох буолла. Ааскытта аҕалаан күһүҥҥэҥэ да үүннэ, онтон күһүн тымныылар түстүлэр, хэбирдээн бырахта, уже аҕалыаххын сөп. Бэлэмнээҥҥин, быһаҥҥын, бу билигин саас бүөрдэрэ тиллэн туохтуан киирэн барыар дылы ылабыт. Оччотугар алтынньыттан хомуйан хаҕалыыгын да? Атырдьах ыйын это балаҕан ыйыттан диэххэ. Балаҕан ыйыттан хаҕалаан бу хаас ыам ыйыгар тиийэ. Хомуйаҕын. Бүксүм чыпчахайынан үлэлиибит. Чыпчахай диэн холобур бу арбайыта харбайыта суох. Онтон тутааҕар, иигээгин били уже хастаһаллааҕын алаһатыыгын модьу-таҕа кытаанах бу буоллай оҕоҥ буоллаҕына туох диэххиний били имигэс гынан баран үөс буолла өксө онон кэбирэх. Дьэ бу хомуйдубут онтон хайдах билимнээн таһаараҕыный Игнатий Егорович? Бу саамай билигин мин өйдөөтөхпүнэ токкуйдаатахпа бу хаамай-хаамай боростуой уонна дьаргырыан баараах баҕалаах киһиэхэ били начальный капитал диэн үчалаатахха оннукка наадыйбат. Бардыҥ, буллуҥ, быстыҥ, аҕаллыҥ уонна бытаххай, модьу, уһун, кылгас диэн дьа наардыыр буолла. Наардаатыҥ даҕаны үлэлээн киирэн баран, ириэрэн бараҥҥын. Бүттэ. Ол биир саха быһахтаах буоллуҥ уже үлэлиир кыахтаах. Оттон бу инструменнэр диэн бу холобур бу секатор, бу бакарес, бүргэ, сигин диэн бу били эн үлээн түргэтэтэр, чэпчэтэр. А так хобус соҕура биир быһаҕынан киһи үлэлиир. Мин бастакы аҕалырбар биир быһахтаах этим. Ону аҕалаабытым. Онтон мантыктаах ордук эбит, маннык баар буолуо үчүгэй эбит диэн били бэйэҥ үлэлии сылдьаҥҥын үлээн чэпчэтинэр буоллаҕа. Оттон бу эрэһиҥкэ туох ханааданый? Оттон дьэ бу подручный материал диэби курдук илиҥ аны туох баарынан холобур өрө олороҥҥун тохтуур түгэннээх буоллаҕыҥ дии. Ол түгэҥҥэ били ыытан кээстэ ыһыллан хаалла. Ону маннык туттара ээһэн бараҥҥын уура ээһэн баран. Уже иккилиҥ босхо буола түһэр буолла. Оннукка оттон бу эрэһиҥкэ буоллаҕына чэ араас. Иһит баайан таһаарарга маннык таттараҕын, баайаҕын, форматын туохтуурга диэн. Игнат Егорович, онтон дьэ бу талахпытын бу хомуйдубут, уурдубут, онтон эһиил туттуохпутун сөптүү эбэтэр хомуйдубут даҕаны тутатына оҥоһук оҥорон киирэн барабыт Бу мантыкабыт туохтуур куурар хатар туохтаах биир тыыннаах буолла. Тыыннаах материал. Холобура таҥас сууйан баран кыһын таһааран ыйаан кээстэхэ куура хааларбыт да. Ким биир оннук бэйэтэ сытан эрэ оргуйа куурар, хатар. Ону оннук буолбатын курдук төһө кыалларынан мин били тутта сатыыбын, бүтэрэ сатыыбын. Маты бэлэмнэммиппин. Оттон хаалан хааллаҕына хаччаччы кууран хааллаҕына уже били тосту сылдьар буолабын. Ону Биһиги көрөөччүлэрбитигэр кылгас мастер-класс ыытыахха. Дьэрэ, бу талахпытын хомуйан киллэрдибит, наардаатыбыт, уһунун кылгаһын, онтон дьэ үлэбитин хайдах харалыыбытый? Оттон Матыа фокус фокусник үлэтин курдук. Холобура быһан ааллаха бу маннык эрэ буолар буоллабыт да талах. Талахтааххын аны бу талаххынан хайда оҥорон таһаарабыный диэн. Тугу оҥоробунуй диэн төбөөр киирэр буолабыт да. Ону дьэ наардаатыбыт. Бытаххай диэн буолар. Киннигэһин били ойоҕос өрөөһүнүгэр диэн арыы модьутун буоллаҕына ойоҕос туруору маһа буолар буолла. Ону хаамай туохпут диэн түгэх оҥоруохтаахпыт сөп да бастакынна. Түгэҕин оҥордубут, холобур бу өрөн бэлэм өрүллүбүт ити аҕалбытым көрдөрөргө диэн. Эбэтэр буолла маннык иик оҥоробут сөп да. Иккиттэн биирин. Ити көрдөрбүт иһитим икки ииттэн оҥоһуллар туох. Лукошка диэн. Оттон бу турааччыҥ буоллаҕына бу түгэх өрүллэр, түгэхтэн ити оҥоһуллан тахсар. Ону холобур бу бу түгэҕи бу төгүрүк түгэх буоллубат да. Үс талаах ылан бараммыт үс хайытабыт ортотунан. Хайанньан бараммыт үс талаа иһигэр угабыт. Тэ кириэс диэн буолурга. Крестовина диэн нуучалыыта курдук. Үс төстээх. Хаамай боростуой түгэх. Тэ уонна икки талааны өрөн киирэн барабыт. Боростуой. Уонна түгэх таҕыста бу. Бу түгэхпитэ буоллаҕына хөп буолар диэбит ойоҕос маһын булбуппутун төбөлүү-төбөлүү батарсан ньабы барытыгар бу баһаҕастарыгар көрөн баар биирдиини ук, баар иккилиини ук. Чэ оҥорор киһи бэйэтин туга. Туга диэххэний баҕата. Кинини ким даҕаны кэлэн эн маннык буолуохтаах дии этэр кыаҕа суох. Кини бэйэтэ хаһаайын бу бэйэтигэр. Мин маннык баҕарабын диэтэ онно оҥорор. Оччоҕуна бу быыһыгар маннык уган кээһэр буоллахпыт. Итинник төбөлүү-төбөлүү холобура бу маннык төбөлөөбөтөххө хүҥү киирбэт. Хас бу биирдии маһы маһын быыһыгар уган иһэбит маннык. Уган көрдөрүөххэ эрэ. Төгүрүччү оччоҕуна били оҕолорум кыра сылдьаннар оо солнышко дииллэр этэ. Арбайан-арбайан инник төгүрүйэн таххар. Ол хаамай туоҕа диэн ноото диэн били туох туох диэххиний хаппырыыстаныаххын наада. Манныгы оҥорорго талахтаргын өйдөөн көрөҥҥүн холобур бу бу модьу бу иһинньигэс диэн биириҥ модьу биириҥ иһинньигэс иһин буоллаҕына уратылана аалар. Ону ол диэбили олох төһө кыалларынан тэҥ гына хаппырыыстаан оҥордоххуна оччоҕуна үчүгэй оҥоһуктаххын. Уонна кыһаллан мүһэллэн биһи атыылаһааччыларбыт саха дьоно наһаа мындырдар, наһаа уустар, уус харахтаахтар. Сыыһаҕын, халтыгын, туоххун олох көрөн пакай быһыйдар дии. Пуу, па матта хаалаа манан бүппүт диэн би олох туохтуур. Оннук гымматтарын курдук. Онтон дьонто хаҥарыллыбат курдук үлэлии сатыыр буоллахпыт. Игнатий Егорович, онтон дьоннору үөрэтэҕин дуу? Үөрэтэн. Сөп, дьэрэ бу курдук. Ити курдук эргиччи барытыгар тиийдэ да. Барытыгар Сибиир наада. Маны көбүтэр өччөҕүнэ. Ону хадьы бу талаҕынан үлэлииргэ киһиттэн ханнык качество ирдэнэрий? Күстэҕи илиилээн буолуохха наада буолар дии. Кыыс аймах өссө үчүгэй. Тоҕо диэтэрин кыыс аймах фантазер. Наһаа фантазиялаахтар уонна тугу баҕар оҥороллор. Эр киһиттэн итэҕэһэ уо, эр киһиттэн ордук. Эр киһиттэн боростуой буолла. Тылтан туппутун тутама маннык каналын дииди букскуна мускуйа олорор. Кыыһын уларытан тэлэритэн араастаан оҥорон таһаарыан сөп. Дьэрэ бу курдук уктубут, онтон халгы? Бу курдук уктубут, онтон була маннык өрөбүт, хитэри өрөн бараммыт туруору тутабыт мантыыбытын. Дьэрэ өрөн көрдөрүөх кэрэм. Олох мантыыбытын быспатыбыт игин дисче буолла. Э, быһык. Те боростуой бу икки талааллым үлүбээһэп Төбөтүнэн ылабын, эбэтэр төрдүнэн. Үксүн төбөтүттэ хаҕалыыбын. Тоҕо диэтэргин били хаҕалаабытыҥ тугун көстүбэтин курдук. Булан ылбаттарын курдук. Бу чуотнай буолла, хэптэ. Чуотнай буоллаҕына эбэһээт икки талаана үлэлиибит. Онтон нечетнай буоллаҕына? Нечетнай буолар хоҕутух биир талаан киһи үлэлиир. Хэптэ эмиэ ноолоох. Кистэлиҥ элбэх быһылахчы. Оттон идэ буолла. Идэҥ эмиэ албастаах, идэҥ эмиэ туохтаах. Ону барытын баһылыаххын наада. Үчүгэйдик баһылаатаххына боростуой бөҕө буолла. Оттон баһылыа иннэ дьэгидьи уу диэн уустук курдук көрөҕүн. Маннык бара турабыт. Бүттэ. Баата быа баайааһын диэн. Икки талаҕынан. Бу били дьигинэн остуолга уура сытан эбэтэр баттаан туохтаан үчүгэй. Оттон бу көрдөрө сатаамын бый диибэр. Маннык дьоҥҥо үөрэтэрбэр бүппэккэ бары турбат буолла. Бүтэн хаалар. Ону дьэ халхааһынан сатыахпытын наада. Көрөт, маны тут эрэ маннык ыһыллыбат гына. Бу холобура бу бу кит алахтыы Хокуоннаах быраабыла. Төрдүнэн бүттэҕинэ эптэ. Бу атын талаххын аан төбөтүнэ халхаатахха бу көстө сылдьар дии. Атына. Ол иһин бу төрдүнэн бүттэ, бэһээт маннык төрдүнэ халҕыахтаахпыт. Оччо биир тэҥҥэ баран иһэр курдук көстөр. Төбөтүнэн бүттээн, төбөтүнэн халгыыбыт бу курдук. Сөптө. Оччо разница таххыбат. Дьон дьон бири өйдөөн көрбөт. Наша бардахпытына туһата суох баабылону диһин дьаманна халгыырбыт төбөнү төбөнү халгыы уһун соҕустан халгыыбыт сөп. Ыраахтан. Ыраахтан халгыыбыт. Уһун соҕустук хааллардыбыт. Ол хаалбыппыт холобура бу кэлэн тура иһэригэр уабыт маны хатыйа түһүөхпүт сөп бэйэтин бэйэтигэр бу курдук баттыыбыт бу кэллэ дии бу талаҕы өссө биирдэ ыытыахха тоҕо диэтэйин кини туох оҕус бу курдук бу курдук илдьэ баран иһэммит ханна бүтэр да онно хаалларан кээһэбит суох кэнэ диэн көрөбүт билиэн мантыкабыт бу иннигэсти арый бу буолла бу сылдьарбытыгар уабыт маны өрө тартара кыратык бу курдук уктубут хатыйабыт хатыйдыбыт Уонна наһаа күүскэ тардыбакка эрэ пока бастакы сырыытыгар оргуйа бара түһэн баран онтон дьэ туохтуу буолбут таптан бу курдук дьэ бу баран иһэбит дии бу аата быа баайан иһэбит икки талаҕынан диэн төрдүнэн бүтэрбэппит хаһан даҕаны эптэ төрдүнэн буолла дии онон өссө халҕаан бараммыт өссө ыытабыт төбөтүнэн бүтэрдэ төбөтүн кистиир гына эптэ Төбөтүн кистээтэхпитинэ онтон дьэ туруо тутабыт. Төһө түргэнник өрөн таһаараҕыный? Оо, бытаан бэйэ буоллаҕым дии, күнүнэн. Кыра кыра корзинаны биир күнүнэн бүтэриэхпин сөп. Тэһин түргэнэ бүттэ. Ол гынан баран били олох арадьыйбакка эрэ диэбит курдук. Онтон дьэ манна көрдөхпүнэ, бу иһит даҕаны, корзина даҕаны бу өрүүлэрэ уратылаһаллар эбитти. Бу ханнык ньыманы туһаммыккыный уонна бу хайдах гыммытыҥ маҕан өҥнөөх буолан тахсыбытай? Буоллаҕына хаамай боростуой саҕалыырга манныгына хаҕалыыр ордук эптэ бу бүтэй ыраастамматах талаҕына кини куура хаппат эн ыйы-ыйдаан да мускуйуоххун сөп иһиккин оҥороргор билигин холото суох буолла оҥоро олороҥҥун таһырдьа таһааран быраҕан кээһэҕин тоҥон хаалар онтон дьэ хололоммут эй эрбаннуктаа этим диэн ойутан киллэрэҥҥин ириэрдиҥ да эмиэ үлэлээн бараҕын ол курдук эйигин кэтэһэр оттон итиэн тутан олорор оҥоһугуҥ дьэ мачайа элбэх кини көрдөрөн туран кура хатар ыраастаммыт талах буолла ыраастаммыт талаҕын ааһан өссө били хайытыллан устуруустанан лиэнтэ буоллаа дии. Утары куура турар. Оны дьалхаска тугу эрэ хатаабакка, өйдөөбөккө бээрэ диэн кэтэхтарбанаман тутан эрбан ирман харбаан ылан эрийээри гыммына тостох хаалар. Онон дьэ уу, хаар, иһит, хомуус, тайма ити маса элбэх. Хаамай боростуойум бу. Бу эн тутулуна сылаас Бу буолла били лаахтаабытым. Лаах оттон били ыраастыырга үчүгэй гынан баран куһаан эбит мин көрөрбүт бэйэбэр. Пластмасс курдук тыына үтэх хаалар. Маны дьэ бу оҥорон таһаараргар аан бастаан талаккын хайдах кыһар буоллаҕыҥ дии тас өттүн? Суон талаҕалаҕын үрүҥ үөтү үрүҥ үөт хайытаҕын Бастаан үс дуу, түөрт дуу, икки доҥуу хайтаҕын, онто хайтан бараҥын устуруустуугун. Бу наһаа элбэхтик. Оло бүтэргэ дүүрүмэ холомо курдук чараахыр дылы. Ол кэнниттэн дьэ Халыҥынан устуруустугун, ону ойоҕоһунан устуруустугун. Лиэнтэ, лиэнтэ курдук биир кэтит тэҥнээх буоларын гына диэн. Онтон бу өрүүтүгэр киирдэхпитинэ эмиэ олус Өрүүтэ улаҕатын. Наһаа туспа өрүүлэр эбит Бу узелковое плетение диэн ньуучалыыта. Оччотугар бу ордук үлэлээх буоллаҕа дии. Оо, бу үлэ бөҕөтө. Ону бу көрдөхпүнэ чап-чараас гына кыспыт эбиккин дии, Игнатий Егорович. Онтон нөрі гыннаххына бар. Ону быстарыйан хаалбатта. Бу хайдах эбитий айылҕа материала уопсайынан талах. Бу кини холобур эн таһырдьа быраҕыаххын сөп, ардаҕан ыһытыгын да сөп, дьиэ да киллэриэххин сөп, үйэтин муҥур сылдьар. Мороз сиргэ бараамай үттү тэпсэн кээһимэ даҕаны сылдьар. Бүттэҕинэ бу туох буолан тахсыахтааҕый? Онто дьэ ол бэйэм фантазиям баар маны таҥнары тутаммын абажур оҥорон кээһиэхпин сөп. Туохха лаампаҕа баҕар маны ситэри туохтааммын түгэхтээн, хайаан тутаахтаан били картина фруктовница диир курдук буолун остуол үрдүгэр турар. Маннык айылҕа материалыттан оҥоһуллубут абажурдар ол сыаналаах буолаллар дии. Киһи бу сырата сылбата барар, бу кыһаргар даҕаны бириэмэн ылара буолуо дии. Үксүн били для души оҥоһуллар. Эбэтэр олох юбилейга, баайбаҕа диэн акаастаатахтар. Күндү бэлэххэ. Уонна бу ис сүрэхтэн оҥоһуллубут мал-сал үйэлээх уонна бөҕө буолар диэн этэллэр дии. Онтон дьэ бу манна өрүү хас ньыматын туттубуккунуй, Игнатий Егорович? Ой. Көрдөхпүнэ. Бу манныгы өрөөн, атыны өрөөн, чэһин тугу хатаатын быһылаах диэн хайдара туохтан ыһыаналанар буоллаа. Онтон баара манныкка киирбитим тугу да хатаабат эбиппин олохтааны. Хатаабатым наһаа элбэх эбит. Ну манна ити бу саамай боростуойа. Маны ааһан өссө киэргэллэри, инра сибэккилэри иҥнэри баайыллар. Оннугу өссө үчүгэйдик хатыы иликпин. Ону маны өрөргө үөһэтиттэн саҕалыыҥ ду бити алларатыттан ду? Аан бастаан бу полотно диэн оҥороҕун, өрөҕүн. Ол полотно өрөн бараҥҥын дьэ, баҕар үөһэттэ хаала, баҕар балларатта хаала бу бэйэҥ ииҥ оҥороҕун, онно ти баайаҕын. Бу чүөчэй тугун курдук, макраме баайарын курдук, узел. Узелковай диэн аатыран диэн. Уонна бу олус чэпчэки буолар эбит дии. Аны хаамай дьиктитэ, дьикти диэн буолуо, үчүгэй диэн бу оҥоһулунна даҕаны оло маннык форматын тутан хамсаабат лып курдук. Оттон бу маннык оҥоһукпут оҥоһулла маллаахтаабатаххына маннык дьоодьоҥнуур, хаадьаҥныыр. Ол лаахтаатаххына ол лаахтаммытын турар диити. Ити форматын тутан кээһэр. Килиэй оруолун толороллоох уонна бу били кылабачыйан дьон хараҕын тардар. Товарный вид. Ханнык лааҕы ордук туттаргын сөбүлүүгүнүй? Боростуой олох били паркетнай игин мебель игин диэн ынсы буолбатах. ПФ, ГФ диэннэринэн. Оттон билигин өссө түргэн батык куурар үчүгэй баайылаахтар, сытаһуохтар бааллар. Ону тас өрөттө оһотобут. Уонна бу тутааҕын. Ахса туттуллар буолла. Онтон бу оҥоһукка төһөлбөх талах барарый? Манна дьэ этэргэ дылы курдук тутум талаҕа буоллаҕына тиийэр. Айылҕа материала хайдах эрэ механабар киһи айар-тутар дьоҕурун уһугуннарара да буолуо, хайыннарара да буолуо дии. Онну уонна оттон дьонуҥ били ким хайгыыр бөҕө буоллахта дуу, наһаа үчүгэйин дэтэ онно өрө тэптэриллэн баран иһэр буолла. Эйиэх бу дьарыгын туу биэрэри, Игнатий Егорович? Улахан туу да биэрбэт гынан били нуучалаадахха удовлетворение диэбит курдук. Дуоһуйууну ылаҕын. Дуоһуйуу хахалыы. Уонна бу талаҕынан өрүүнү элбэх киһи херкиирдьи. Херкиир. Үөрэнэн бардахха дьэ биһиги дойдубутугар талах элбэх буоллаҕа дии. Арааһын элбэх бөһө буолла. Онтон мебель оҥорорго арый үлэ элбэҕэ буолуо. Оннатын. Онно уже били суон модьу талаан өлө диир буолла. Палканнан диэххэ ньудьалаатахха. Ордук бэҥ дойдум талаҕынан өрөҕүн дуу биитэр хайа талах ордук дии санаатыҥ? Уонна өҥүн дьүһүнүн хайдах дьүөрэлигиний? Манна көрдөхпүнэ дьэ өҥө дьүһүнэ даҕаны барыта анаан таҥыллан өрүллэн тахсыбыт курдук дьэ. Отто ити өрөргөр оннук бэйэҥ туохтуугун сыымайдааман талааҥ эмиэ туоҕа. Баты бииртэн өҥнөөх буотах. Сап-саһаххай баар буолар, от күөх баар буолар. Бу маннык кытархай, ону ааһан олус улах хараҥа да хараҥа баар буолар өҥнөөх. Ону бэйэҥ көрөҥүн дьэ зебра курдук иҥнээн таһаарыаххын сөп таламастааҥҥын. А так талаҕы ханныгы булабын даҕаны бу барсар диэппин онон оҥоробун. Оттон уһуун эбитэ буоллар дьэ олоо үчүгэй буолуо этэ. Ону биһиэни бэйэ көрөр курдук бачча киирэди бу. Нуучалар буолла балтараа миэтэрэлээх талахтарын пахай кылгас диэн ааттыыллар. Хаарыаны диибит ону. Үс миэтэрэлээх, түөрт миэтэрэлээх талаҕынан үлэлииллэр. Оннуктар аахтаахпыт буо биһи оттон барыны бары оҥоруохпут эбитэ диэбит курдук. Онтон бу талаҕынан сахалыы иһиттэри эмиэ оҥороллор дии, чороону эҥин. Онуоха дьэ сахалыы иһити оҥорор хайдах эбитий талаҕынан? Киһи оҥорор. Биһи урут оҥорор этибит били хакастанна холобур бу курдук моһуоннаан таһаараҥҥын. Отоо били хакаасчытыҥ бэйэтин туга. Миэхэ маннык наада диэн. Киһи били тыыннаах материалны үлэлиир буоллахпыт. Бу тыыннаах. Маны билин уок таха тиллэн кэлэр. Устуоллардарыҥ буолла хаппыт, былыр үйэҕэ өлбүт маһынан үлэлииллэр буолла. Ол иһин буолуо баҕар хайдар дууһалаах курдук. Киһи бэйэтэ оҥорбут дьон киһи оҥорбут киһи тугун сылааһын илдьэ хаалар диэбит курдук. Наһаа үчүгэй истигэн материал. Дьоҥҥо сүбэлиэм этэ. Бу курдук боруоста ыллыҥ да оҥостон киирэн барыҥ, оҥорон киирэн баран сайыннаран иһиҥ, оттон тубустаҕына атыыга барыҥ. Били этэргэ дылы хаччы-һуох, хаччы-һуох дии олорбокко эрэ. Бу холобур маны оҥордуҥ, бу атыылаатыҥ, киди була хаччылана түһэр буолла. Тээт. Биир биэс хаччы аны ийэ көрдөөр, биир быһахтаах буоллуҥ бүттэ. Баран үлэлээ, быстаҕын үлэлээ. Игнатий Егорович, бу талаҕынан үлэлиэн баҕалаах дьоҥҥо баҕа санааҥ? Мин баҕа санаам диэ. Куттанымаҥ, хатаабаппын иин диэмэҥ. Холобур, бу мин икки илиилээхпин, икки харахтаахпын. Холобур, оҕуруттан кэлбит оҥоһуктары ньуучалар оҥорбуттар эмиэ оннук икки илиилээх, икки харахтаах дьон оҥороллор. Киһи киһиттэн итэҕэһэ суох. Киһи атырын киһи атыахтаах диэн түһүнэн кээт. Саха хатаабатаҕа суох. Саха хатаабатаҕа суох. Саха быһаа баар буолла, биир быһахтаах буоллум маннык оҥоһугу, боростуой оҥоһугу оҥороҕун. Онто хайдан баран иһиэх бүттэ. Үгүс үбү харчыны эрэйбэт. Онон дьэ тиэргэҥҥитигэр таҕыстыгыт даҕаны эһиги бу курдук талаҕы быһаҥҥыт, бу үйэлээх оҥоһуктары Игнатий Егорович курдук өрөөн, байан таһаарыаххытын сөп. Игнатий Егорович, бүгүн биһиги биэриибитигэр дьэ ыраах Нөмүгүттэн айаннаан кэлэн кыттыбыккар махтанабыт. Эйиэхэ чэгиэн туругу уонна өссө даҕаны айа тута сылдьаргар баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, манан бүгүҥҥү Саха сатаабата суох биэриини түмүктүүбүт. Күннэтэ биһиги биэриибитин көрүҥ уонна бу биир дойдулаахтаргыт айан, оҥорон таһаарар үлэлэрин сэргээн көрсүөххэ диэри.